Omo, the kind manager wey Ubi dey do follow Chioma, the thing don dey clear for people eye o. No be the kind manager wey we be think say e dey do follow Chioma, no be him dey do follow Chioma o. It seems there is more to wetin we be dey think o. The more you look, the less you see. My correct people, this matter don pass manager own. According to blogger QT, e just dey drop receipt upon receipt since morning. As me and una dey talk so, social media is on fire. My correct ogbonge people, before I go post the main gist for una, I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I post ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct people, this na Amebo channel as usual. Blogger QT just dey drop receipt o. The kind manager wey Ubi Franklin dey do follow Chioma. In short, since that day before yesterday, when Davido organize e birthday concert, na serious talk and serious gossip na e don follow that their matter o. Right now, according to blogger QT, una know say Very Dark Man don first call this so-called Ubi Franklin come out some few days ago, say na onigbese na e be. E come even dey blame Chioma, say whether Chioma no dey pay am salary. How come say no be one person e dey owe, no be two, no be three? In short, e say na uncountable. E say e no just wan dey mention names. Na him just talk say make e take that last video, take send warning to am. Otherwise, he go let the cat out of the bag. My people, we come dey think say na just ordinary manager na him dey do for am o. People come even dey blame Chioma, say, "Ah, this is too low of you. How I owe you when e be say una dey roll inside money? Your manager don become onigbese. The same thing, your husband sef na onigbese." My correct people, na this concert birthday wey Davido organize so, na him come dey open many people eye o. You see the gum body wey Ubi Franklin dey do follow Chioma, my people, it's like there is more to it. This one no be ordinary manager again. And if we may ask, wetin Ubi Franklin dey manage follow Chioma? As Very Dark Man come talk say na handbag carrier, na so he come reduce himself from a whole manager. That is, he na top manager on him own. People dey work under am. Now, na Chioma handbag manager na he come be. We come say make we leave am for there, say e just be like say na ordinary gossip. But my people, hey, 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 you see the gum body wey Ubi Franklin dey do follow Chioma, the pamper wey e dey pamper Chioma, the way wey e dey do am, in short, people now don dey suspect say whether dem dey go the other room, because this one no be ordinary manager again. I know say this one no go sweet the Chivido fans for belle. Dem go see the truth, dem no go wan talk am, dem no go wan agree, dem no go want make people talk am. But we must talk the truth. Why? Because no stone will be left unturned. Yes, my people, no be only Chioma get manager, Davido get manager as well. The way wey this Ubi take dey gum body follow Chioma, if to say na so Davido female manager take dey gum body follow Davido, the Chivido fans dem for don kpeme. Truth no say make dem no talk am. My correct people, wetin dey play now? I no know who dey send all this video to blogger QT. Una know say blogger QT know a lot about Chioma. Even the blogger QT know say Chioma na digger, na he come dig, na collect and go. Obiageli, na come chop and go. She no send about anybody, papa. E no even send about the Davido. So I just feel say this blogger QT, he know many things about Chioma. Him or she just decided to reserve some things because of Davido. I first tell una say na Davido na him dey cover Chioma for blogger QT hand. Na him be the God wey e save am. If not, all the things wey we know about Chioma before, all the runs wey e dey do, all the sugar daddy wey e dey knack am, and all the people wey be say dey carry market when she dey go dey camp with for Dubai. Na this blogger QT na him give us all the info. So if he come decided say he no dey shook mouth for Chioma matter like that again, na because of Davido, because him dey talk say Davido na him pikin. Because if e draw Chioma leg come out, automatically the thing go stain Davido, my people. How things come be now, eh? E be like say e wan take style style dey give us some info. E be like say e get wetin e wan talk, but some things dey draw am dey go back. Blogger Cutie no get the time wey be say e take like Chioma. Make I just tell una the truth. All the runs wey we know about Chioma, Chioma na runs girl. Una no dey see am? This one no be say person just dey try to wan dabaru person name. Na the vibe wey she dey give us. Na see the way wey she take dey chop chewing gum. Na somebody first tell us, na so e go dey chop the thing. Kpakpo, kpakpa. Open all im mouth, all im teeth dey chop chewing gum like say e dey chop nama. This one na the vibes of Olosho girls now wey be say dem don fair hustle for joint. Na dem dey, you know, they no get, no, there's nothing, something they call home training. There's something too dey obvious. Make una try sometimes, make una dey advise am. Even though una dey try to mold am, una dey hype am, una dey give her name wey no be her name. Oh, she's this, she's the best. But the vibe wey she dey give us, e dey different from the hype wey una dey hype am. Okay, according to Blogger Cutie now, e say when dem reach that concert, una know say for the video wey dem take video for that Davido birthday concert, dem cut some side comot. Dem only just give us the one wey e be like say e go favour Chioma. Una even see the video wey I do yesterday, how Chioma take give body language to small Eli. See the way wey e take treat Eli, e no even send about the small pikin. Not even hi. E be like say somebody even dey tell am for there say, "Ah, Eli is here." Her face just spoil for head. Una go see am say Chioma na by force smile, na she dey smile for there. Even that place wey e with Davido take picture, only two of them wey dem take picture, you go see am say na by force smile she comot. That is the body language. The something too dey obvious. I come even dey think am say if she fit behave to small Eli like this for outside, imagine if dem dey inside house. Anyway, sha, no be that one be the topic of today. So for that concert, una know say dem cut plenty plenty place comot. Na people wey be say dem hide video the place wey dem no want make online in-laws see, so that dem go continue dey hype Chioma. Na now some people now come dey leak the video. Dem come dey send some to Blogger Cutie. E first post one. Before you know it again, ah, e never too tey, e post another one. I know say dem go soon comot this video. Maybe if e husband see am, so that dem no go, Blogger Cutie, una know say im mouth no get pampers, so that e no go leak the secret of Chioma again. E go beg am make dem bring down the post. But before dem bring am down, we don already collect the informations wey we wan collect for there. My correct people. So as e come post this video, e come just show am where Ubi Franklin dey carry Chioma handbag up and down. Una see am as e take carry the handbag for there. Una know say when Very Dark Man talk say Ubi Franklin na just ordinary handbag carrier. In short, the way wey Ubi Franklin come even be now for inside the group, na Juju Israel sef, na even come get high post pass am. Na Israel, na even come get level pass Ubi Franklin for inside the 30 BG. A whole manager wey e be say e dey manage top top celebrity. See as e come reduce himself to a common house boy, a common, at least even though so na wan even still give am post, dem go still give am small post for inside the 30 BG wey people go still take dey respect. Imagine a common handbag carrier to Chioma wey e no get work, my people. A lot of people were so disappointed in the comment section. Some of them dey talk say, how did Ubi Franklin find himself in this circle? What is happening to Ubi Franklin? Una go think say na play, na play, na play now. You go back say these people get power wey dem take dey remote anybody wey e be say dem feel say the person eye pass dem. Dem go reduce the person make e become like beggar under dem. Dem go reduce the person make e become house boy under dem. That's why even Wizkid talk say all the people wey dey around Davido, say all of them dey broke, say dem no 10 kobo. E say shishi no gum dem. E say e make sure say that thing wey dem dey call poverty, e make sure say e make dem congeal inside so that everybody go dey look him and him wife as master. See am, those of una wey no know wetin make some online in-laws dey vex for this Ubi Franklin, especially Very Dark Man. Ubi Franklin, undermining say una come see am finish, the way wey e take dey follow Chioma yansh up and down, dey carry handbag. Dem talk say this Ubi Franklin na the same position, almost like Don Baba, Don Jazzy, na so him be before. Okay, now you just imagine the way wey Don Baba be now. Everybody dey respect am. Dem know say e hold ground. Money, the thing dey yanfu yanfu. Tomorrow you go come see say Don Jazzy come dey follow ordinary Chioma yansh up and down, dey carry handbag, dey follow am up and down. Wetin you go think, my people? Na the same thing wey people take dey reason this Ubi Franklin matter. Even though say this manager, when he talk say he dey do follow Chioma now, my people, e be like say na manager for the other room o. My correct people, na now the thing dey clear for our eye o. Una know when Very Dark Man talk say Ubi Franklin is now a handbag carrier, dey follow Chioma yansh up and down. People come think say na bad belle, because una know say Very Dark Man, e no dey hide e own. As the thing just be, na so e take dey talk am. People come talk say na bad belle, na just because e dey jealous am. Ubi Franklin sef don prove am to us say wetin Very Dark Man talk say na true, say na handbag carrier na him be. Make una see am, if una love Ubi Franklin, make una pray for deliverance for am, because this one no be ordinary. E be like person wey dem don tie. Dem don tie am, dem don put am for, in short, their eye no dey clear. You no see even the juju wey e dey for inside. Can you imagine a man that is trying to build his own family? Man wey don reach almost 40 years, e no get anything to write home about. He's now happy that the marriage wey even be say na only Sheila even gree manage marry am. He's not even happy say the marriage don dabaru. Na to dey follow Davido and Chioma yansh up and down. Una think say na ordinary eye. These people get some kind power wey dem dey use take dey bring people glory. For me o, I just think like that, because this is not ordinary. Na forward ever na we dey pray for, no be backward never. In the case of Ubi Franklin now, the thing be like backwardness. So according to Blogger Cutie, the video wey e caption where im carry handbag dey follow Chioma, shame no let dem put that video. All the bloggers, even all the people wey be say dem carry the news and the video, dem cut all these sides comot. Just the same way wey I take post that video yesterday where e dey take corner corner eye dey look Amanda pikin, which is Eli, like, who invite this one for here sef? So na so camera still take capture am. Dem no quick put that side o. So now people now dey send all this video come give this Blogger Cutie, dey talk say, ah, you no know wetin dey play. See am, Ubi Franklin, wetin Very Dark Man talk na true o. E dey really dey carry handbag dey follow Chioma yansh up and down. E no get another work. I know say some of una go come here now say, if e come carry handbag follow Chioma, wetin come happen? Anything no happen sha, na im work. But wetin make Chioma no dey pay am? Wetin come make am still change am to onigbese? See the way wey people dey laugh Ubi Franklin. Ubi Franklin no, that is, e no be anything for anybody eye again. Nobody even send am. Nobody dey respect am. Chioma, when e be say dem dey cut for im hand, when e no get work, if Davido no cut for Chioma hand, Chioma no go chop. Na Chioma sef, na you dey look up to, na you go come cut for your hand. No wonder. To the extent na im baby mama na even come dey rescue am for some of the gbese. My correct correct people, no be that one be the main gist o. The main one wey e come shockalize us for inside, na another one wey Blogger Cutie come still post again o. I no know who dey send am all this video. So this one now really really shock me. I come fit make some people dey confirm say, you sure say Chom Chom and this Ubi Franklin, dem no get something in common? This one don pass manager. You sure say all these people no dey go the other room? Because we know say na Ubi na him dey organize sugar daddy and different people. Even that one wey dey for Dubai that time, wey e call Chom Chom Things of the Past, na this same Ubi na him organize am for am. Yes, na this Blogger Cutie na him give us some info say na Ubi Franklin na him organize that King Kata for Chioma that time. Na him make una see am one time, Davido come cut off from Ubi Franklin. E come unfollow am, and dem no gree give us the detail because they say Ubi Franklin was begging passionately this blogger, abeg make e no give online in-laws the full info. So after much than done now, before Davido come accept am back, because e feel say, ah, you of all people, so na you dey organize man for Chioma. My people, e be like say this one don pass man wey dem dey organize for woman. You sure say Ubi Frank? Abeg make una see the video, no be me post am o. Na as dem take drop am, na so I take drop am for una. Una know say na Amebo channel na e be this one. They say Davido cousin, another one dem dey call Fola. That one itself even be like say na him with Chioma na him dey marry Davido. The gum body wey that one dey do, e be like say him with Chioma dey drag position. The day when the thing go scatter, na here we dey. We go come still give una the info. Yes, so Na so that one dey do gum body like say na him like Chioma pass. Una know say na him with his sister wey dem dey call Nico. That Nico sef, e dey even dey respect himself pass. She no dey pass her boundary. But you see this one wey dem dey call Fola. This one wey be say dem say na three baby mama with three baby papa na him get. When he wan dey rough mouth for Sophia that day, when e be say the one wey dey for him body, he never see am finish. Na this one dey do gum body pass Davido pass. E dey do like say, you know, e go be like say if you dey see most of the video, e go be like say him with Chioma dem dey even dey drag position. So as usual, na as e take dey do atashi and gum body now, na so e run go sit down near Chioma for the concert. Na see as dem take sit down for there. Ah, as Ubi Franklin just come, na so body begin dey bite am. Ah, how you go sit down near my woman? Na so e tell a whole Davido cousin. Abeg, my people, between Davido cousin and Ubi Franklin, who suppose dey closer to Chioma pass? Now Ubi Franklin come tell am say abeg, make he excuse am, make he get up for that place. Say na him place be that. He need to dey close to Chioma. He need to gum body join Chioma. My people, na there people begin dey suspect to say, ah, this one don pass manager. Na the Chivido fans and the bloggers come say Chioma occupation is just a billionaire wife. Therefore, they don't let us understand say she no get work. But wetin Ubi Franklin dey manage to the extent e tell the sister-in-law, see am, na blogger Cutie talk am, na like this e take put the caption. E come say the moment Chi's manager ask Chi's sister-in-law, Shade, to excuse him so he can sit close to his client, Chioma. Ah, my people, insult wey e pass this one no dey. In short, this blogger Cutie, e know how to shade person if e wan do am. So I come dey think am say, is there something that this blogger is trying to make online in-laws know with style style when e no fit talk just because of Davido, make e no put dirty for Davido name? Because I still dey talk am say, make una no forget say this blogger know chom chom pass any of una when e dey do defending minister for social media. How you go tell his sister-in-law make e get up? Dey see am, my people, make we talk the truth. If na Davido, na him get female manager, when we even know say e get work, not to talk of Chioma when e no get work. Let's assume say na Davido get female manager when e dey gum gum am like this. That is, this one come be like say this one no be ordinary manager. E get, make una see am. E just gum pass, gum like super glue, gum join Chioma. E no even dey let her breathe, and she's enjoying the gum body. Na now when Chioma sef come dey cover her bobby small small because she don lose weight. That time wey be say Chioma bobby na ground, na the thing for dey waka, dem go take hand dey catch am for ground. Na so Ubi go dey tap current, dey enjoy am. You know, una know say Chioma sabi open body down. Maybe na because of the talk wey we don talk, him sef dey see am, na him come dey compose small small. Abi na because e don lost weight now, excess bobby no dey again when dem dey carry throway for outside. Na so this Ubi Franklin go gum join am, shook eye for the something. Na so e go dey enjoy the company. My people, abeg, make una shook mouth for this matter, because people when e dey for the comment section now, some of them don dey wonder. Some of them even open eye say, ah, apart from how does Ubi Franklin take reduce himself to this extent? Which relationship you think say Ubi Franklin and this Chioma dem get? Because some online in-laws now sef don dey reason the matter o. Dem talk say this one na manager again, abi na personal bodyguard. I no know whether una don watch that film of Whitney when e get a personal bodyguard. That film wey dem dey call The Bodyguard. If you never watch am, go look that film wey dem dey call The Bodyguard. How e husband take assign one special bodyguard, the way wey Ubi Franklin dey do am now. One thing come lead to another. My people, I no know whether na wetin I dey think now una dey think o. I don leave the rest of the amebo for una hand. Na una sef go come talk am for the comment section, how una see am, how una think am. But before I go round up this video, make I drop one or two comments for una. Somebody come talk say, "How can you touch a woman's handbag?" Another one come talk say, "No ill feeling, but sometimes how Ubi went to this level. His label used to be one of the biggest in Nigeria with his artists making waves. Or is it that what he is being paid is larger than what he used to earn?" Another one come talk say, "How Ubi take reach this level? God abeg o." Another one come talk say, I don't like nor hate Ubi, but just leave this man. If carry handbag, bring food to his table, please let it be. Things like this is the reason why some men dip their hand into evil thing just to make money and come to oppress people on social media. Another one come talk say, that is her manager. People hold umbrella, open door for celebrities and even carrying their luggage. Most of you won't think twice if a man carry bag for ordinary high speed. Ask out, but una dey quick judge and bash our Nigerian men that does the same thing. It is the double standard for me. Another one come talk say, like say some of una won't rush his job. Guy is cashing out in dollars. Hope una don chop today. See am, eh? E no get anything una go tell me, eh? This Chivido fans, abi Chioma fans, eh? They don wipe their brain. In short, na only poverty side na dem dey reason. Imagine this work una dey talk say, dey hype Chioma say na manager na e be, na e work e dey do. How come na Onigbese na so e come? Abi una no hear say people wey dey owe money dey pass 100? No be one, no be two. Because say na only one, na Very Dark Man don call come out. And to the extent you go tell his sister. Are you not telling me now that Chioma's sister, abi Davido's sister, abi cousin, sit down near Chioma, she is not safe? That is, she's now a stranger to a brother wife, abi a cousin wife. Now, Ubi Franklin, na e come dey close to Chioma back. I beg you, make una tell us the truth. What is happening? What is happening? As e don become Chioma now, now we wan twist the thing. Go the comment section now, the way that they rush Blogger Cutie. Ah, we know what you are trying to say. They don begin dey drag am, dey give am negative name. They talk say, they know say you never like Chioma. Now today, now I know say you never like Chioma. But the day when you go bring the thing, when e be say e no go contradict Chioma like this, una go begin dey hail am. Yes, thank you for loving your son. Thank you for loving Chom Chom. See, una be double standard. My correct people, abeg make una shook mouth for this matter. Wetin una understand for this matter? Which connection Ubi Franklin and Chioma really get? What are they managing? And which relationship they get? Because wetin me I dey see so, this one don pass ordinary manager. Na so the other one wey dem dey call Licky Licky dey gum gum Chioma like a chewing gum. People dey think say na ordinary friendship. Na Ubi Franklin. My people, no be my mouth you go for hear wetin you dey think o. Leave your comment below at the comment section. How una see am, how una think am. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.